Salt Lake, Utah. 1873. Une ville à éviter pour des citoyens respectueux de la loi et où Stubby Preston, tricheur professionnel, avait coutume de s'arrêter une ou deux fois l'an. Mal lui en prit, cette fois-ci du moins. Il choisit d'arriver le jour même où un comité des habitants de la ville a décidé de procéder à une épuration. Et dis donc, viens ici, toi. Il y a une grosse caisse sous le ciel. Voici ton bagage, Stubby. Allez, bonne chance. Mais, faut pas dire ça. Si un homme doit avoir de la chance, les mots n'y changeront rien. Vous avez l'air heureux de me voir, shérif. Bienvenue à Salt Lake, Stubby. Les instruments de travail, hein? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Est-ce que tu voudrais par hasard faire un poker, non? Jeu 9. Il y a toujours des parties organisées ici à Salt Flat. Shérif, ce sont 6 mois de travail acharné. Savez-vous le temps qu'il faut pour biseauter un jeu de cartes? Écoutez, shérif, j'ai plus de 1000 $ cash. Shérif, si nous partagions, qu'en pensez-vous? 50-50? Suis mon conseil et garde ton pognon dans ta poche. Tu pourras en avoir besoin. Bon, tu pourras quitter là pour la prochaine diligence. D'ici là, ton gîte et ton couvert te seront offerts par la ville. Oh, arrête tes conneries. Ah, je sais, c'était pas mauvais type. Ça peut être brûlé. Mademoiselle, attention à vos manières. C'est un vrai gentleman. Merci Carrie. quand même. Rien à voir avec Clem. Bonjour. Bonjour. Je m'appelle Stubby Preston. Manuela O'Neill. Et ton nom pour les clients? Bonnie. Salut, Bonnie. Appelle-moi Stubby. Salut, Stubby. Je pense que nous sommes les représentants des 2 plus vieilles professions du monde. Je m'appelle Butt. Meurtre, hold-up, chapardage ou les 3 ensemble? L'ami de tous les morts, c'est moi. J'arrête pas de les voir, les amis. Je me mêle à eux, je suis bien, et je m'aperçois que je les comprends. Et je m'aperçois aussi qu'ils parlent des vivants. Ça doit sûrement les rendre dingues. Ouais. Hein? Qui est le gars couché? Voilà autre chose. Je vous prie d'excuser cet homme, monsieur Stubby. Il n'a pas dessoulé depuis qu'on l'a mis en prison. C'est un poivreau.
Puis ça va être le départ. C'est maintenant qu'on mise. Ok, Butt, tu prends celui de droite et moi celui de gauche. Je joue le mien gagnant. Tiens, garde l'argent. Et ne va pas le dépenser. Enrichis-moi, petite bestiole. Prête au départ? Attention, partez. Allez, allez. Eh, non, non, c'est pas par là. Eh, Butt, le tien est à tocard. Regarde ça. Vas-y, bestiole, vas-y. Ah, je crois que je suis tombé sur un crack. Remue-toi les pattes. Vas-y. Allez, allez. Il gagne du terrain. Vas-y, vas-y. Plus vite. Regardez ça. Il fait demi-tour. Encore un peu, bestiole. Encore un peu. $10 pour chacun de vous. Je perds toujours aux courses. J'arrive jamais à deviner qui sera le meilleur. Eh bien, il faut gagner, cher petit. Qu'est-ce qui se passe? C'est pas moi qui fais. Laissez-moi. Laissez-moi. Au secours. Non. Non. Shérif, laissez-nous sortir, quoi. Vous entendez ce qui se passe? Shérif, au secours. De nous ouvrir, on va crever là-dedans. Mais shérif, bon Dieu, vous êtes sourds. Ils vont nous massacrer. Mais qu'est-ce qui se passe, bordel? Il y a une révolution dans cette ville. Oh, shérif, Seigneur, ils vont nous tuer, mon Dieu, mon Dieu. Oh, Seigneur, ils vont nous tuer. S'il vous plaît, Seigneur. C'est notre dernière heure. Shérif, il faut faire quelque chose. Ça va être notre tour. Shérif, je vous en supplie. Allez, debout. Prenez-le. T'en fais pas, Benny. Ça ne dure pas longtemps, même s'il salope le travail. Blasphème, toi. Allez, avancez. Voleur, tueur, tricheur, hors la loi. T'es déjà venu ici, Stubby. Tu te souviens comment c'était? La loi était foulée aux pieds. La mort était monnaie courante par ici. Sale flotte, c'était devenu l'enfer. Allez, avancez. Alors on a dû y remédier. Tu comprends? Personne ne voulait plus vivre ici. J'ai failli être relevé de mes fonctions. Alors on a procédé à une petite épuration. Par qui, me direz-vous? Je ne saurais te le dire. Vois-tu, ils portaient tous des masques. Pauvre Bill. Quelle terrible fin.
Quelle terrible... Qu'est-ce que tu fais? C'est mon cousin. Alors tu devais savoir qu'il finirait comme ça, hein? Hé, Stubby, ta poche est toujours pleine? Rien de changé depuis hier. Eh bien, comme tu es toujours en vie après ce qui s'est passé hier soir, tu devrais bien remercier quelqu'un. Il y a un chariot près du salon. Vous savez combien on a fait gagner au shérif? 1000 $. À ce prix-là, on aurait dû avoir une diligence. Sauf objection, je crois qu'il faut foncer droit au sud, Sand City. Il y a une mine d'argent là-bas, ce qui fait que la ville est riche. Les gens y sont heureux. On y trouve des femmes, on y trouve de la musique et des maisons de jeu. Moi, ça me suffit. Il y a même un joli cimetière. Ouais. T'aurais de quoi faire, hein? Il y a aussi un excellent bordel chic pour toi. Quelle joie, merci. C'est pas très loin. 300 kilomètres. 300 kilomètres sans un seul verre. Ouais. Tu survivras. T'as des objections, Clem? C'est bien comme ça qu'on t'appelle. Si tu veux, parce que moi, je me souviens pas de comment je m'appelle. T'entends ça, Matt? Tout ce dont il se souvient, c'est le whisky. Vas-y, Clem. Pique une tête, l'eau est bonne. Non. D'habitude, mes relations avec l'eau sont distantes. En quel honneur tu te fais beau pour le shérif de Sand City? Non. Je me fais beau juste pour moi. Oh. Les chevaux. Oui. Hé, on peut pas partir tout de suite. Parce que Bonnie a de gros embêtements. Elle est pâle et elle vomit. Vraiment terrible. Elle dit qu'elle est en espérance. Espérance? Oui. Espérance. Tu veux dire qu'elle est enceinte? Elle veut nous retarder maintenant. Quelle emmerdeuse, cette fille. Faut que j'aille à Sand City le plus vite possible. Elle me prend pour quoi, un imbécile? T'es pas malade du tout? Ah non. Je m'emmerde depuis des jours dans cette putain de trottinette. C'est pas ça qui va pas. Je me fais engrosser. Toi, le grand Stubby Preston, tu te fous éperdument de ça, hein? Tiens, regarde ça. Qu'est-ce que tu vas faire? Tu vas laisser ici? Eh bien,
dans notre toilette. Pas très bonne, Stubby. 56 degrés, peut-être. Et tu l'as toute bu? Tu veux m'écouter? Si tu veux continuer à voyager sur mon chariot, ne touche pas à mes affaires, c'est compris? Touche pas à mes affaires! Eh bien, du calme, du calme. Ah, tu me volerais ma chemise pour te moucher, toi, sale poivreau. Tu vas me payer ça, ivrogne. Calme-toi, Stubby. Mais lâche-moi, merde! Calme-toi d'abord. Oh. T'as raison, Stubby. Cette vacherie de putain d'eau de toilette, elle est puante. Christian soldier, marching as to Lord, with the cross of Jesus. Vous êtes mormon? Non, des adeptes de la vivante Église de Jésus. De quel pays vous êtes? De la Suisse, en Europe. Ça fait très loin, non? Autant que l'Afrique, mon frère. Et où allez-vous donc? Nous cherchons nos frères dans cette terre de liberté que le Seigneur nous a destinée. Christian soldiers, unto victory. Hell's foundation quiver. À quoi passez-vous votre temps? À prier, à travailler et à chanter la gloire du Seigneur. Dites donc, avez-vous des armes? Ah oui, mon garçon. La parole de Dieu, des prières et la foi. La Messe et la Sainte Bible. Si par hasard vous tombiez sur une embuscade. Alors, à nous le ciel. C'est pas si mal, Stubby. Pas si mal. Ne tourne pas trop sur le paradis, Bunny. Naître, copuler et mourir, mon fils, ça résume toute la vie. Ce n'est que ça. La seule façon d'éviter la fureur, la folie de ce monde, c'est de voir venir. Ne foncez pas. Il y a beaucoup de dangers devant nous. Seuls les fous se précipitent là où les anges craignent de s'aventurer. C'est un bon conseil, mon fils. Moi-même, C'est vrai. Oh, formidable. Merci. Merci. Mrs. Preston, vous devriez prendre soin de vous. Dans votre état, il n'est pas recommandé de se fatiguer. Bien. Et en tant que père et époux, vous devriez garder un œil sur votre jolie femme. Oui, vous avez raison. Bunny, il faut s'asseoir, hein? Vous n'êtes pas marié depuis longtemps, ça se voit. Il y a souvent une certaine brusquerie entre les jeunes mariés. C'est oui, c'est sûr. Célibataire, c'est bien ça. Oui, Il faudrait vous marier. merci. Pourquoi pas? Et voici, Monsieur Preston. Vous aimez la poitrine? Tu aimes la poitrine, Stubby? Ou tu préfères la cuisse? Vous êtes vraiment vulgaire, Butt. Vous êtes vraiment vulgaire, Butt. Ne croyez pas vous en tirer avec ce rire stupide, simplement parce que nous sommes mariés. Je peux m'en aller. Très bien, Mrs. Preston. J'aime les femmes qui ont du caractère. Mais je suis une femme plutôt douce. C'est vrai, je le suis. N'est-ce pas, cher?
Nous te remercions, ô Seigneur, pour ta bonté et pour ta vigilance à notre égard. Puissions-nous mériter demain ta grâce et ta bonté. Amen. Ne lâche pas ta poupée. Hein? Non, grand-père. Adieu, monsieur Preston. Bon voyage. Prenez soin de Adieu. vous. Puis-je voir votre croix un instant? Et avec grand plaisir. Vous pensez pouvoir dire une prière pour mon bébé? Ce sera un magnifique bébé. Il ressemblera à son père. J'espère que non. Dieu Adieu. vous garde. En avant, Hans. Pourquoi? Content de vous avoir connu. La pièce est finie, Stubby. T'es débarrassé de Mrs. Preston. Adieu. Au revoir. Bon voyage. Des Indiens? On le saura quand il nous scalpera. Stubby, j'ai déjà vu des hommes agir comme eux. Ils ne sont pas pires que ceux de Salt Flat. Je ne veux pas mourir, Stubby. Moi non plus, Bonnie. Si ça peut te consoler. J'attrape du bon poisson. Pas vrai, Stubby? Vas-y, souffle dessus. Bon anniversaire, Bonnie. Ben, je vais te dire, je ne sais pas si c'est vraiment ton 19e anniversaire ou non, mais Où est la différence? de toute façon, je veux trinquer à ta santé avec cette eau délicieuse. C'est meilleur que n'importe quel champagne. Vous voyez ce que c'est faire Chaco? Je m'appelle Chaco, mes amis. Et je serai enchanté de me joindre à vous. Personne ne vous a invité. Je l'ai fait. Je suis un bon chasseur, vous savez. Où que vous alliez, vous aurez de la viande chaque jour. Et en échange, nous partagerons vos chevaux et le chariot. Je crois que je vais vous tenir compagnie pendant un temps. Le joueur est votre mari? Oui,
C'est ma femme. Je pense que vous passez un temps fou dans les saloons pour deviner que je suis un professionnel des tables de jeu, n'est-ce pas? Peut-être jouez-vous vous-même? Allez, Chaco, regarde comme il est gros et grand. Stubby, on lui a volé tout ce qu'il avait. Tu le sais? Apparemment, il était riche. Pauvre Chaco. C'est très triste, non? Oh oui. Peut-être est-ce pour ça que les gars qui l'ont battu à mort et lui ont tout volé, lui ont permis de conserver toutes ses armes. Nous avons des visiteurs, on dirait. Allez par là et restez à couvert. Ya, ya. Fais-le pivoter. Bien tiré. Je vous avais dit que j'étais un bon chasseur. Attelez les chevaux et attendez-moi. Est-ce que je peux aller avec vous? Non, j'y vais seul. Voyez si l'un de ces hommes a une bouteille dans ses bagages. Stubby. Stubby. Eh, dis donc. Ce Chaco est un vrai héros, n'est-ce pas? Je ne me connais pas, un héros. Hein? Pourquoi on ne prendrait pas les chevaux que montaient ces gars-là? Ouais, comme ça nous pourrons aller chacun de son côté. Qu'est-ce que c'est? Restez là. Qu'est-ce que vous faites? Non!
Ma perché non lo ammazzi, Giacomo? Finissimi, Carogna! No! Ora basta, ammazza. È quello che sto facendo. Ma Vous allez voir. Regardez. Cette plante est cueillie et préparée par les Cheyennes. Mâche-la, Stubby, mâche-la. Rien de tel dans aucun saloon. Tiens. Mâche ça, ma jolie. Mâche. Bien. Bois une goutte de ça. Allez. C'est ça. Gentil, hein? Avec cette plante, tu peux faire des rêves sans même t'endormir. Negro. Amigo negro. Là, bois ça maintenant. Allez, vas-y. C'est bon, hein? Tiens, Clem. Encore un peu, ça ne te fera pas de mal. Regarde ce que j'ai pour toi. C'est à toi, Clem. Ça suffit, assez. Donne-moi encore. Donne-moi encore. Tu peux même me le cracher sur la gueule. Tu peux, tu sais, mais donne-moi encore, d'accord? Tu veux que je t'en crache dans la bouche, hein? Voilà. Ouais. Bonne nouvelle. Alors. Voyons comment tu peux gagner le reste du flacon. Non, sans. Non, René. Ah, je sais comment. Fais le chien. Allez, c'est ça, un chien. À boire. Plus fort. Plus fort. Plus fort. Bon, mets-toi à quatre pattes. Fais le chien de chasse, Clem. Allons. Allons, tire à la mort. Couchez. Allons, sur le dos, Clem. Allez, c'est bien. Viens ici. Viens. Allez, au pied. Au pied. Ça, c'est un bon chien. Il a gagné sa récompense, hein? Ah oui, je le crois. Gentil, le chien. Tiens, bois. Allez, ouvre ta sale gueule. Là. Ok, ça suffit. Bon, hein? Écoute-moi. Prends ceci et va là-bas. Et ligote-les tous les trois, compris? Bien sûr, Jaco, bien sûr. Commence par se lever. Oui.
tu as tout recraché, hein? Je suis content que tu l'aies fait, tu sais, parce que tu as été en état de voir. C'était très excitant de me regarder prendre ta femme. Je te tuerai. Comment? Comment? Parce que tu vas aller là-haut. Tué par le soleil. Interrogé par los coyotes. Comme Mrs. Preston et ce nègre dont tu es l'ami. Regarde, tu te souviens de ça? Tu sais, je pourrais te tuer tout de suite. Mais j'en ferai rien. Parce que je veux que tu meurs lentement, lentement. Assure-t'en bien, je te le conseille. Parce que sans ça, je vais te tuer de chaque coup. Tu ne devrais pas parier sur l'avenir, tu es un joueur. De toute façon, merci pour ça. Et pour ta femme. Hé, Clem, dépêche-toi si tu as envie d'elle. Je t'emmène avec moi. C'est comme ça que je traite les lapins, Clem. Bon voyage, mes frères. Ah! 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 Non, Tubby, fais pas ça. Non, fais pas ça. Mais ça fait 2 fois plus mal de cette façon. Donne-moi. Non, mais au moins, oh, bon Dieu, donne-moi. Vaut mieux patienter, Clem. D'accord? Dépêche-toi un peu de finir ce brancard. T'en fais pas, ça sera pas long maintenant. J'ai travaillé au cimetière près de 10 ans à transporter des morts du saloon au cimetière et toute la journée. Eh, Bud, ça suffit, tu crois pas? Swing low, sweet chariot. Merci. Ma conscience est moins mauvaise, Toby, en te voyant agir ainsi. Eh, ça suffit. Non, Stubby, non. Non, je suis pas encore prête.
Riding on the dusty road together, for people who don't know their destiny, trying just to make it to Sun City. The only thing they know is they are free. Moving on, hoping that their fortune soon will come. Moving on through the desert, guided by the sun. Doucement, doucement, ne buvez pas si vite, attention. Bon, à nous. Doucement, ça n'est que de l'eau. Courage, mon vieux Clem. Tu vas être au frais. On va traverser la montagne. Peut-être une semaine de voyage. C'est tout. On dirait qu'ils vont toujours vers le nord. Ils sont pas très loin, mon ami. Tout ce que je sais, c'est que nous allons être à court de vivres ce soir. Va par là. Jim, de l'autre côté. C'est une caravane entière. On va voir des vivres. Via, via. Oui, vas-y, pleure tout ton saut, mais c'est Preston. C'est ça la protection de la Bible.
est sauvés parce qu'ils sont morts. Que leur ont-ils fait? Pourquoi les tuer? C'est la seconde fois que je le jure. J'espère te tuer un de ces jours. Je le jure. Je le jure, chaque jour. One by one, all their dreams slowly faded away. Their illusions and hope, they are gone, burned by the sun, by the sun. Through the last rays of light, they jogged along, carrying a badly wounded man. Will he recover again? Stubby, regarde par là, Stubby. Il y a même une averse. Non! Il faut faire du feu, sécher nos vêtements. Allez, Clem, faut enlever ces vêtements trempés. Là, tout doucement, hein. C'est ça. À l'autre, maintenant. Pourquoi ne pas en faire autant? Je vais le faire. Je vais aller là.
sais, il y a des tas de villes comme celle-ci, Benny. Probablement des hommes l'ont construite, peut-être parce qu'il y avait une mine ou un moyen quelconque de vivre décemment. Et puis une calamité a dû s'abattre sur eux et tout le monde est parti. Peut-être les puits qui se sont asséchés. Bien la mine qui s'est effondrée, ou bien l'apparition de bandits qui les ont mis dehors. Mais maintenant, elle est toute haine. What? What? Oh, Marie! Marie de Nahus, morte en couche. Février 1884, n'a jamais vu son enfant. Oh, shérif Taylor, mon vieil ami. Oh, le forgeron est mort à la suite d'une ruade de l'un de ses chevaux. Tiens. C'est affreux. Qu'est-ce que c'est? Des souris. Oh! Oh! Oh, je n'ai pas encore fait cette allée. Je ne connais personne ici. J'ignore. Oh, J.K. mort en 1892. Mais il reviendra, il se relèvera. Todd, où es-tu? Ah! Oh! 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 Même si nous avions des chevaux, nous ne pourrions partir d'ici. La ville est comme une île. Si ça continue comme ça, nous allons y aller en bateau. Saloperie de pluie. Stubby. Approche-toi. Donne-moi la main, Bunny. La tienne aussi. Quand vous serez à Sand City, il faut vous marier. Vous entendez? Jurez-le-moi. Jurez-le à quelqu'un qui meurt. Et dormez ensemble. Faites l'amour pendant 1 heure entière. Faites-le pendant 10 heures d'affilée. Faites-le en souvenir du vieux Clem. C'est la seule façon de me faire revivre. Jurez-le-moi. Jurez-le-moi. Je vais vous lire l'amour pour tous. Repose-toi, Clem.
Repose-toi. Il y a tellement d'amour où tu es maintenant. Des gens heureux parmi eux qui t'attendent. Des rois et des reines, des magiciens et les prophètes. Tous les prophètes. Ils t'attendent tous. Tu seras heureux, Claire. Tellement heureux. Ils t'attendent. J'étais encore à l'école. J'ai mangé un crayon entier. Si. Bonnie, quelquefois je me demande pourquoi je suis tombé amoureux de toi. Parce que c'est un rêve. Stubby, regarde. On n'aura plus faim. J'ai attrapé un gros animal. Si l'animal est si gros, on peut peut-être en emporter. Voyez, ça se dégage un peu. Stubby, cette ville est pleine de gens, tu sais. Des gens très bien. T'en es rendu compte quand? Toute la première journée. J'ai cru toutes ces maisons vides comme de vieilles coquilles de noix. Mais le soir, elles sont pleines de messieurs en habits. Des messieurs élégants. Et leurs dames, vêtues de robes aux couleurs gaies, robes enrubannées, de vraies femmes du monde. Et exactement comme au pays. Ils se fichent qu'on soit blanc ou noir. Tu sais, une blanche m'a donné un baiser. 2 fois. Hier soir. Dans un jardin plein de roses. Des roses? Des roses à cette époque de l'année? À cette époque de l'année. Quel mal y a-t-il, Stubby? Mais aucun mal, Bert. Aucun. Des roses. T'inquiète pas pour lui. Il est complètement ailleurs.
Sa tête est dérangée. Il vit dans un monde à lui, plein de fantômes. Et nous ne pouvons rien y faire. Non, j'ai vu des tas de fous comme lui. Il ne ferait pas de mal à une mouche. Personne ne peut lui venir en aide. Enfin, il est heureux, je pense. S'il est parti, pourquoi n'a-t-il pas dit au revoir? Bon, peut-être est-ce sa façon de le dire. En se cachant dans l'une de ses maisons. Tu sais, peut-être qu'il est là. Ou il pourrait être là-bas. Peut-être est-il derrière ce mur. C'est sûr, il nous observe. Il nous suit des yeux. Laissons-le avec tous ces fantômes. Révérend vieux pirate de pasteur, ça alors. T.B. Preston. Ah. Le diable m'emporte. Béni soit ce jour, farceur. Bon Dieu, est-ce que je suis content de te revoir. Qu'est-ce qui t'amène dans ces parages? Eh ben, nous faisons notre lune de miel. Moi et ma femme. Ah, ça fait plaisir de te voir, révérend. Alors, tu t'es laissé attraper, enfin, hein? Et voilà, 3 assiettes, c'est tout ce que j'ai. Une chance que tu n'aies pas amené tes beaux-parents, s'il te plaît. Même en plein l'assiette, révérend, je n'ai rien mangé depuis des jours et des jours. Mangez donc, madame, c'est bon. Ah, j'ignore ce que vous savez de votre joueur de mari, mais une fois, il m'a raflé toutes mes affaires sacerdotales, ainsi que le bâtiment qui servait d'église. Ça a été une grande partie, une des meilleures. Tu as été aidé par le démon. Je sais reconnaître ses œuvres quand je les vois. Oh, ce n'était que 4 as, révérend. Non, le démon, 4 as, c'est tout. Et ils m'ont sauvé juste à temps, grâce au ciel. Tu es un pécheur, Stubby. Mais pour cette partie, tous tes péchés te seront pardonnés. Et tu iras droit au ciel. Ma chère Madame Preston, avant ça, votre mari a aussi tenté de prendre mon calice avec une paire de rois. Mais, plaisanterie mise à part, Stubby a été mon chemin de Damas. Oui. Beh, il signor Preston è molto meglio di quello che può apparire. Sono certo che lei ha ragione, Caravan. Vede, quando questo brigante mi restituì missione e paramenti vari contro la remissione vita natural durante dei suoi peccati, beh, sbaraccai la chiesa sulle spalle di un pretino fresco di prima messa. Un signorino di Boston. E mi misi a fare quello che ancora oggi sto facendo. Il missionario libero di Nostro Signore.
Ho trovato la mia Letizia e la mia tranquilla. Attelle la voiture. Les chevaux, s'il te plaît. Attelle les chevaux. Les chevaux. Vite. Il faut essayer d'aller à Altaville. C'est dans la montagne. Allez. Doucement, là. C'est l'endroit le plus proche à la ronde. Il y a une sorte d'ermite. Étrange bonhomme. Ma non c'è una levatrice in questo dannato paese. No, non ci sono donne qui ad Altaville, signore, nemmeno una. Neanche uno straccio di puttana. Ma allora, che cosa possiamo fare? Io non so niente di queste cose. Non ho mai visto nascere neanche un gatto, io. Possiamo solo rimetterci nelle mani del Signore, sta. Ma che cavolo c'entra Dio con il parto di questa donna? Bunny è mia moglie, Sullivan. Ehi, Sol, ha strillato sì o no questo piccolo rompiscatole? Per ora strilla soltanto lei. Ma tra un po' attaccherà anche lui. Ogni giorno c'è una novità. Ma cosa è diventato qui, Washington? Non si campa più in pace. Ci mancava anche un parto adesso. Tu cosa ne dici di sta storia, Mel? Beh, certo che di gente da queste baracche ne è partita parecchia per l'altro mondo. Ma è la prima volta che qualcuno ci viene a pisciare dentro fin dall'inizio, vero ragazzi? Non siamo terra di femmine noi, mai stati. Io non rido, anzi mi ci incazzo, perché questa è una rogna, vedrete. Da grattar via la svelta. Questo è un paese per uomini. Quando ci serve una donna ce ne andiamo a fottere a Saint City e buonanotte. Allora devi cacciar via anche l'asina e le galline, coglione, sono femmine pure quelle, no? Ehi, Lemmy. Senti, Lemmy, io mi sento nervoso. Tutti questi stronzi qui chiacchierano, ma io ho una gran paura, non sto tranquillo. Va dentro tu e vedi quello che puoi fare per tirarglielo fuori, eh? Insomma, non mi va che un marmocchio sia partorito tra noi soltanto per merito delle mani di un prete qualunque. No, non è aria. Io mi sono già ciucciato 3 mogli in Montana. Per quel che mi riguarda ne ho fin qui di femmine. Proprio perché hai avuto 3 piscione per casa, che sei l'unico un po' pratico tra noi. Che cavolo, Lemmy. Ci va di mezzo anche l'onore della città. Muoviti. Dai, su. Dagli una mano. D'accordo, rompi i coglioni. Ma io non mi prendo nessuna responsabilità, capito? E tu non prenderti quello che ti pare, ma se non lo tiri fuori vivo ti rompo le ossa una a una. Capito? Ehi, Montana. E i turni di guardia alle miniere chi li fa? Oh, te li puoi anche fottere, Whiskers. Qui c'è di mezzo una vita umana, Cristo. Non hai mai avuto tante delicatezze quando una vita umana te la sei trovata davanti alla canna della pistola. Quelli erano già mezzi andati. Questo neanche è arrivato ancora. Sono tutti bravi ragazzi. Buona. Tutti figli di puttana, magari. 2 o 3, che so, con le taglie sulla testa. Anch'io ho un debituccio con la giustizia. Mi cercano per bigamia. Trigamia. Ma si può essere più fessi di sposare 3 femmine in una volta sola? Ehi, Sullivan, datti da fare con questi stracci. E prega. Vedrai, reverendo. Lo tiriamo fuori questo mascalzone. Cristo d'un Dio, ragazzi, guardate Bert. Non l'avevo mai visto correre. Ehi, Bert, ti scappa tanto? Hai chiuso il saloon, Bert. È la prima volta da quando sei nato, eh? Ero l'unico fesso rimasto là a grattarmi.
Ho portato le munizioni, offro io. Ma questo è il giorno dei miracoli. Sotto, gente! Whisky, Venite, forza, ragazzi! Dategli dentro! Ce n'è per tutti! Vieni! Datene un po' anche a me, bastardi! Basta che sia alcol, figli di puttana! Ah, hai sentito l'odore, cagnaccio? Odore è un corno! Disinfettante! Per la levatrice! Ci vorrebbe un badile per toglierti le croste! Sarà più di un anno che non si spidocchia! Ah, lenzuola pulite, presto! È una parola, e chi ce l'ha? Lemmy, come va lì dentro? Che fa? Si decide a venire fuori sto marmocchio? Io sto facendo quello che posso, Montana. Si vede che è un po' capriccioso. Come tutti i bambini. Su? Poussez. Vous pouvez le faire, madame. Attendez la contraction. Attendez la contraction. Oui, c'est ça. Ça ne va pas, monsieur? Vous êtes malade? Tu sais, Stubby, je me sens toute drôle. C'est comme si tous les malheurs que j'ai soufferts depuis ma naissance, tout ce dont j'ai toujours été effrayée, s'empilaient sur moi au même moment. J'en peux plus. Je ne supporte pas. Je me sens également heureuse. Comme si j'avais de nouveau 16 ans, avant les années mauvaises. Est-ce que tu m'aimes un peu, Stubby? Vous ne le voyez pas à sa figure? Allez, poussez. È innamorato di te come una pulce del sangue. Il tuo signor marito. Ehi, prete! Metti sul fuoco dell'altra acqua e continua a pregare. Lemmy. Fuori voi. Fuori, ho detto! Le lenzuola pulite. Grazie. Su, Aria. Aria! Beh, ragazzi, queste 4 catapecchie stanno diventando una vera città. Ci servirà un registro per scriverci sopra il nostro primo nato. Finora abbiamo scritto solo nomi sulle croci. Ne vuoi anche tu? È tempo che cominciamo a scrivere date di matrimonio e di nascita, no? Beh, intanto cominciamo con questo. Un bel registro con tanto di nome, cognome, data di nascita e indirizzo. C'è da ridere. Io non rido. E nemmeno quella poveraccia che sta partorendo. Io do 5 contro 3 che nasce maschio. Sotto. Lo do anche 5-2. E quanto punti che pesa almeno 4 kg? Ok, 4-2. Bene, allora tengo io le scommesse. C'è nessun altro che vuol puntare? Io! 10 i quattrini. Lo do a 5 se nasce maschio, 3 a 5. Occhi chiari e scuri. Prendo anche quelli e li do alla pari. Arrivo! Calma ragazzi, non fate tanto casino. Anche oro, ma uno alla volta, porca puttana. Maschio a 2 onze d'oro. Mi avete detto 10 maschio, ok. 5 dollari maschio, bene, bene. Ragazzi, prendo anche oro, Carico 7 sul maschio. Bene, fuori la grana. 10 maschio. E sol. Dammi qua, va. 10 dollari che nasce. Il mio coltello spagnolo contro un dollaro che avrà il coso più lungo di un pollice. Va bene, vado per il pollice. Sei fregato, Sol! È maschio, ci puoi giurare! Ognuno gli affari propri. Sotto con le scommesse giovanotti, allora. 5 femmine, vai controcorrente tu, 2 che avrai gli occhi chiari. 2 sugli occhi chiari, alla pari. C'è nessun altro per la femmina? Passa solo. 20 per la femmina. Qualsiasi cifra.
Stubby. Comment est mon petit? Tu as l'air plus jeune que lui. Il est beau, dis. Il ne pourrait pas être plus beau. C'est le fils d'une mère jeune et belle. Qu'est-ce que tu essaies de faire? Tricher avec moi dans la dernière partie? Stubby. Je t'aime. Je t'aime. Je t'aime. Je t'aime. Mon amour. Mon amour. Je t'aime. Amour. Calma. Mettetevi in fila. Fate piano. Giù i capelli. È un maschietto, Lemmy. Maschio. Sì, verrà su un bell'ometto. Perché per fortuna qui ad Altaville abbiamo un'altra persona di sesso femminile che può allattarlo. L'asina di Bert. Ha appena figliato. Ah, già. Ehi, ho fatto un buon lavoro, vero? Un momento, brava gente. Signore e signori. Signori, va. Chi volesse lasciare una piccola offerta per il bambino può metterla in questo cappello. Figurati se non ti scuciva dei quattrini. Figli di buone donne, pagate e zitti. Ecco, così, bravi. Grazie. Bene. Su, coraggio. Andiamo? Ehi. Grazie. Bene. Grazie. Avanti, signori, su. Anch'io. Ecco.
Bravo, Montana. Grazie, signori. Avanti, su. Grazie. Sei un bel puledrino piccolo. Questo ti porterà fortuna. Tu non fare il tirchio, Jeffrey. Grazie, così. Avanti, su. Grazie. Su, date coraggio. Ehi, Levi, lo sai che non riesco a capire a chi cavolo di noi altri assomiglia di più? Tu guarda. Ma tu guarda. Ci sa fare questa canaglia. Si è attaccato al mio dito. Piccolo ruffiano. Prete. Ehi, prete! Beh, cosa succede ancora? Devi battezzarlo lui, no? Ah, certo. Ma per battezzarlo gli serve un nome. Avete scelto il nome? Beh, ragazzi, qui ci vuole un nome, altrimenti mi fate perdere tempo. Ma... Ehi, che ne dici di Lucky? Lucky! Ehi, prete. Cosa c'è? Questo cretino qui dice di chiamarlo Lucky. Ma non sarebbe nemmeno male, no? No, no. D'accordo, allora. Lucky. Avvicinatevi. Un po' di sale e un po' d'acqua. Subito. Io ti battezzo Lucky, nel nome del Padre, del Figlio e dello Spirito Santo. Che tu possa crescere sano e giusto nella pace del Signore, Lucky. Figlio di puttana. Amen. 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 Whisky! Oggi mi rovino! Alla salute del piccolo grande Lucky! Già che ci sei, tira fuori quello invecchiato! Whisky! È festa! Siamo diventati... Insegnerò io a cavalcare quel passante! E io farei... Alla salute! Dai, passa la bottiglia! Ehi, reverendo, noi vorremmo che tu facessi un salto giù a Sin City per comprare le cose che servono a quel galletto di Lucky. Questo è oro in polvere. Prendi il meglio che c'è. Che so, merletti, gale, pizzi, scarpette, guantini, tutto insomma. Costino quel che costino, per Dio. Bravi ragazzi. Andrò in città appena possibile. Intanto grazie per Lucky. Siamo noi, reverendo, che dobbiamo ringraziarla. Lucky.
Lucky était-vous. Vous l'avez mis au monde. Vous vous occuperez de lui beaucoup mieux que moi. Vous pourrez le protéger, l'aimer. Sa vie sera plus régulière que celle qu'il aurait avec moi. Je chérirai la mémoire de Bonnie, je l'emporte avec moi. C'est la seule chose qui soit à moi réellement. Allora addio, Stabby. Addio, Sol. Tieni, Stabby, un po' di whisky per il viaggio. Buona fortuna. Grazie. È vecchio, Stabby, ma ti porterà dove vorrai. Buona fortuna. Grazie, man. Ehi, Stabby, senti, io non ho più intenzione di muovermi da Altaville e qui ormai si spara così poco. A te forse che vai in giro per il mondo non si sa mai. Prendila. Magari potrebbe anche servirti. Al massimo la terrai come ricordo personale di Montana e i compagni. Grazie. Addio, Stabby. Snubby, my friend, how could you just get it there? Snubby, my friend, all those people, they don't care. Snubby, my friend, that's the end. Oui, je sais. J'ai pas respecté les usages. J'ai pas averti. Un bon joueur de poker n'avertit pas même son meilleur ami, Chaco.
envie de m'emmener chez le shérif pour toucher la prime, hein? Tu vas me payer ça, espèce de connard! Je vais me raser. J'ai beaucoup attendu ce moment, depuis pas mal de temps, mon vieux. Merci d'avoir pris soin de mes affaires. Tu m'as rendu un grand service. Tu as mal au bras? Fils de pute! Oh, ça va aller de mal en pis. J'ai été bête de ne pas te tuer comme un chien l'autre fois. J'ai été bête de ne pas te tuer la dernière fois, enfant de salaud! Oui, en effet. Une énorme bêtise. Tu as misé trop gros, mon vieux. Sois sage, Chaco. Sois sage. T'es qu'un tas de merde. C'est ce que tu as toujours été, un tas de merde puante. Stubby. Regarde. Regarde. Je veux l'envoyer à ta femme. En paiement pour la galipette. Va bene l'amore, sai, Stubby? Pagala. È meglio di tante altre puttane. Da quale bordello l'hai presa? Me la sono fottuta! Me la sono fottuta davanti ai tuoi occhi, bastardo! Me la sono fottuta! Trying just to make it to Sun City.
The only thing they know is they are free. Moving on, hoping that their fortune soon will come. Moving on through the desert, guided by the sun. Sometimes they made a stop to refresh their faces, to fill their empty water bottles again. How many weeks they have to keep on riding till their troubles end. Moving on, hoping that their fortune soon will come. Moving on through the desert.